ब्राउन यानी भूरा। अस्सलाम वालेकुम, I am Numan. Today I wear white clothes और white यानी सफेद। अस्सलाम वालेकुम, I am Tasmin. Today I wear blue clothes. Blue यानी नीला। शुक्रिया। अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। I am Sifa. Today I wear red clothes. Red यानी सुर्ख। Assalamualaikum. I am Ashnur. Today we wear yellow clothes. Yellow मतलब पीला। Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. I am Mira. Today I wear purple clothes. Purple यानी जामुनी। Assalamualaikum. My name is Ayed. Today I wear green clothes. Green यानी हरा।